Ég heiti Helgi Sveinsson og ég starfsmaður Össurar og stunda frjálsar íþróttir. Svona venjulegu dagur hjá mér að mæta í vinnuna níuleytið. Tek þátt í því að prófa og testa hluti sem að Össur eru að framleiða og samkeppnisaðila. Svo tek ég þátt í fundum það hvað er á döfinni, hvað á að fara að búa til og hver stefna fyrirtækis er. Á síðast ári var ég heimsmeistari í spjótkasti og áhugi minn á íþróttum hefur alltaf verið til staðar en byrjaði svona fyrir einhverju alvöru síðan ég byrjaði að vinna hjá Össur fyrir 4 árum síðan. Komst þá í snertingu við það sem Össur er að búa til, þessar svokölluðu hlaupafjarir og ég hef í rauninni bara ekki hætt að hreyfa mig síðan. Ég hef búinn að vera á langtíma bílaleigubíl í cirka 1,5 ár og þetta er ekkert vesen, skilur, þetta er bara ein greiðsla á mánuði og það er allt innifalið. Þannig að ég þarf ekkert að spá neitt meir í því. Það er náttúrulega alveg frábært. Maður er ekki að hafa áhyggjur af því að bíllinn sé að fara að bila og einnig kostnaðurinn er í bensíninu. Það er mjög þægilegt. Þetta er bara hagstæðara. Og svona náttúrulega skemmir það ekki fyrir að vera alltaf á nýjum bíl. Það er náttúrulega það besta. Ég er íþróttamaður ársins hjá Fötluðum, íþróttamaður ársins hjá Ármanni, íþróttamaður Reykjavíkur og heimsmeistari.